这集我们来分别看看这6辆车都是怎么通过 Rock Garden 的。慢点！第一个出场的是我们的 Brute， 在前后整体桥和35寸轮胎的加持下， Brute 通过这里难度应该并不大。要想顺利地通过这段石头阵，除了车辆的硬件要跟得上，对于驾驶员的路线选择也有很高的要求。在有视野盲区的地方，一定要听从车外的指挥。纵使驾驶员有再丰富的经验，也不要过分的自信。第二个上场的是和 Brute 有着相近悬挂结构以及相同尺寸轮胎的 Gladiator。 慢点啊，慢点。走 ，passenger 多大点？走，打直。走，打 driver 走 driver 慢点 driver 因为悬挂结构和 Brute 类似，所以 Gladiator 的路线选择也和 Brute 差不多。 OK driver 是不是往 passenger 一点？不用，直接压过去吗？对，直接压过去，可以直接压过去。Hold up, stop. Okay. No. What? All right, you're on. You're Oh, good it's now. fine. Just slowly axle in the front. 走。走，没事。 Right on the bumper. 慢点啊 ，driver 再来点。Hold up, stop. OK. No. What? All right, you're on. Oh, it's fine. Just slowly axle in the front. 走。走，下来了。慢点，下来。我去那边给他看着。第三个上场的是2寸身高但用着原厂轮胎的 Frontier。因为 Frontier 采用了前独立悬挂的设计，所以在路线选择上
要比牧马人更加的谨慎。Straight, straight, straight. Yes. Good. Yeah, perfect. Yeah, a little bit driver. A little bit driver. Yep. Keep going. Yep. Keep going. Driver, driver. Stop. Back up a little bit. Straight, straight back up. Yeah, straight a little back up. Straight, going. 舒山，这角度是问题。 Alright. And then this side turn. 虽然 Frontier 的原厂轮胎也是 AT 胎，但这款 AT 胎的抓地力性能并不理想。Back. No, no, no. That's too two much. more. That's two more. Yeah. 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 Going. Just a little bit. Yeah. Keep going. Really smooth on the gas. Driver, driver, driver. Driver. Slowly back up and turn driver. Passenger 就是让 back 它后 up. 轮顺过去是吧？ Passenger back up. Keep going, keep going. Perfect. Keep going. Yep. Keep going. Stop. Slowly. 起来了，起来了。可以了，可以，这是我这对个非常好。对一个对吧？哎， Back 不 up a little bit.，driver little bit，他就过去了。我操。往后轴吧，一个，慢点。 OK，那我没看见这 It's 个。 alright. Yeah. Yeah, you slide down. Then straight. Little bit, little bit more, a little bit more. Straight. Straight. Yep. Hold on. Yep. 后头应该是 driver 了吧？ Driver, driver, driver. Stop. Oh. There we go. Bumper. Keep going. Alright. Oh. What was that? It's a bumper. How are we? Am I good to go? Yeah.对。在 Frontier 之后上场的是原厂4门的 JK Rubicon。Oh, too much. Alright. Alright. Keep going. Yeah, babe, I think you should probably air down. Alright. Turn, turn, turn. Alright. I think I want different tires. Driver a little bit. More driver. Alright. That should be good. Driver. Driver. Alright, keep driver. Driver. Alright, go straight. Slowly, driver. Driver, full driver. Don't worry. 没事没事没事，这都不用，啥都没有。Alright, keep going. Straight. 第5个上场的是福特的 Raptor。 driver, Driver. driver，打不动了。再打点儿，再大点儿。再打点儿，对，慢点儿。走走 OK，走。轻点儿给油，轻点儿给油，一点儿一点儿给。啊，行。虽然 Raptor 较宽的车身走走。并不利于路线的选择， Driver. 但变态的悬挂行程以及35寸的越野胎，依然给了 Raptor 不小的优势。走。走。OK，走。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 OK，走。轮子呢？轮子都在那儿呢。不是，我说轮子 Driver, 怎么 driver, 打 keep driver. 走了。走了。走了。走点儿，慢点儿啊。
停，打直。慢慢的往前，慢慢的走，接触着左后门接触带上。driver，对，带点 driver。再来多带点，再多带点，多带点 driver，慢点，缓缓的往前走。对，一点一点的。慢点啊。对，等会儿，我操，他底下他妈那石头在他正中间呢。没有，你慢慢走吧。没事，go，慢慢的啊。慢慢走。我操，我就走后面要磕一下。还 driver 啊？哎，等会儿。没事，走。还 driver？ 带 driver 走，打直。OK。来，走。慢点，轻轻的，慢慢的往前，慢慢的走，接触上，左后门接触上。带 driver。对，带点 driver。再来多带点，再多带点 driver。慢点，缓缓的往前走。对，一点一点的。慢点啊。对，等会儿。我操，他那石头在他正中间呢。你慢慢走吧。没事，慢慢走，慢慢的啊。还 driver 呀？哎，等会儿。没事，走。还 driver？ 带 driver 走，打直。OK。最后出场的是 LC 100。对，走这条线下去。虽然 LC 100的轮胎尺寸并不是很大，但4寸的身高会给它不小的优势。来，咱先直着点，对，带 driver， 副 driver， 满打 ，OK， 没事，你磕不着。挺高的。driver， 哎，慢点，倒一下。哎，我操。慢点呀。driver， 是，但是 driver， 你胎没那么宽 ，driver， 走，行吗？我放吗？走，没事。full driver 吗？现在是副 driver， 走，来回点正，一点点，对，差不多吗？差不多，走？driver 吗？不 driver， OK，来回点正，回正，走，回正，走，回正，走，哎，慢点，杠 driver， 快 driver， 他也滑了。快滑 driver， Yeah。杠，走，哎，慢点，什么东西？杠 driver， 快 driver， 太滑了 driver， 滑了一下。对，杠，问题不大吧？不大。不大，反正那块好像也是。